allí. ¿A dónde que tú estabas ahí tirado? Aquí. Era ahí una. Baja la puerta. De acá abajo. ¡Ahora sí! ¡Ahora sí! ¿Quién hizo este golpe? Nosotros también una vez. Sí, pero que Ah, ya se puso a janca. van a abrir la puerta, papi, que se el agua. Amajado de aquel chifle, Humbe, amajado de aquel chifle. Dale para atrás, dale para atrás. Ahí, ahora, dale ahora, dale ahora. Hombre, por ahí, hombre. Ya lo fue a pique el cristal. El cristal. El cristal te fue a pique. Ah, ok, ahora ya está así. ¿Dónde carajo, maricón? A mí le pasa la queda allá en la espalda. ¡Wow! ¡Piña! ¡Piña! Que se mueva. Oye, lo paraste.